Ai baksa ge mui khon bukur ni blouse rok underwear rok supai kanoi si photo rok bujakti phok. Hello guys, finally. So guys, ang norok hai Valentine Day gift maya nya ang Valentine Day gift manjak tang norok no funuga na tamo gift. Oh, haise hinkin nin chalana no Valentine ni no yo khokmani pore dam komni sasta brand ni give rok riwi klang thango haida do akan phunok dita chuno bonai na muchung muchung no ni chalana no bothe give rok ri hine phunok dita ke haida henge so guys bai tongmai norok kha khai norok joto kaham kurung no tongbai na nei hai kheno kaham kurung rok tonglai dei ani video rok nai kisa misa enjoy rok khai haida Hinke kogno tai bisi kubang salaya karoi chini bailari ma bukrang sogoi bitna nai tongkha nei tinni video no chengori lesinai faidi Hello guys, finally. Oh my god. Oh my yo tamong trong no bai no aro Hello guys nin chaman log log ise oh my god ni chiru ko tamong chabu tamong Oh so ke khushi ang 50 lakh man thanga bong bom ya ro Borok hai merka manjar rong tai dam se saji nai no video lam sungma log log ise kobor se jaja oh my god nang he tamong thangan chi wanai thanga ko buino Oh faidin ke tin bailali matam sana nai kicha khnawan ta lo ke bo ti bin ko khnaya nei chuno gare ro kaso strike ro nai si amba koino faidi botam sana nai kicha khnai nai enda der pore salai nai chung bo haiyada Oh my god. Okay, Jimmy Kai. Wow. Sendiri masalahnya nih bajai. Finally sendiri masalahnya nih bajai. Tam kani nga bacha. Kai wow. Kai se. Oh hai kelai ko ko na su su kelai. Oh haise atike musana bagati nongoro si kobor haike barsai tonga hinke ba bintam dotari tiket rok nangoi da potini aro kobor chawoi kobor haike toreng toreng bar tong je Oh haise do akon buji khang nunga suduni pore tini jora manoi video khaina phaijau hna hai phano o nini buskango je kebeng nai sima kerap no lathi ri horgari sikang oro tam no entro ri aro buskango phai chi tam ong tong triu naila oboi na buskang tong hangke lathi jari oi camera buskango khikla hor khamu am jar mo samo hno abo Oh jim khai mai ke yak simi ko lu am ya ro video no khuro ko boina moni mang raksa soga ta sari Actual langan besabi kang mani char 4 বছর ngi jang hado emre ang srayo no kai jakha Oh haise inke nongchare furu no kaisa khaida inke nongchare furu kaisa furu nini umoro busung no juno saide khnari manno do sai khnari gadi inke kisa ani boyes nge 13 14 kana nai jong afro nangan besaibai first time buana hamsaka Parai kapagap khaile kate par busa masa nongai paikan sari paika bure rokhe 12 bosor ke no kaija goise busa mak ni mak tham roksi manai thangbai pungchung hingke 18 bosor ong boru bosi saimaya hamjak matam no hina prusti langda rok to golai chung Abong ni chela bore rok hingke saisi lap kori 12 bosor hingke je hamjak lai phung dalai lai phung manjak lai phung ma mangsi khana lai un taitam sanai tabung ni no am tuimang no choli unu yada Tripura hawak bisibak angan besaibai kang mani bodebo ang saisang no na ani mani ani babuni keboni sahara maya ani takobo huni keboni ke masani banang sahara maya Bahai khele manai no ma babuni chuba churok agi khe wanchu ke bapi yamani je hamjak ma chala rok baino kharai thangbai hunke ma babu ni kokrok khana yange bahai ke ma babu songke norong tabuk bahai ke chuba nai hino hayada Jafru wanchu ke khibru wanchu nai chamani rok khana yada norok e abo borok hai borok rok ni bagoi no sajago tango hinke agi khe wanchu ya baba ya kam khainai tabuk hinke postai tong nai ang dango ya te khaijak rok nei na sana ni tongo na thuna ni jaga to no video nukha thasing bang reels nai tong nukha kabai video khai tangile kabai video khai tebe no comment pra haimang na bui phano no mungsa sa hangana tangile am musaya khek du musaya kabai satai ba Borok rok video khaina bai content manjai hangke atui khebo no kap video khaigan ke bui borok no like comment share and subscribe rok da khaino honai si borok atui ke video khayo baksa Facebook Instagram ni content creator no kheto saisi lap koroi o video kaisa ni comment no tui si koi baljani kutuk lai koi baljani walai lai koi baljani sirai dai sido saimai anga tui rok baksa hangke pun sui tok wak rok no tui bamoi rok simu sawoi video khai fu
tai baksa hingke muikhon bukurni blouse rok underwear rok supai kanoi si photo rok bujakti phok tai abono karai bo borok rok famous wngna bagui tam tam khailai borok no khito sai si lab koroi tangoi hingke sal paike no sal burum burum no tam tam jani nogo sai lab koroi aborok no heda hingke dolrok tini video amsukno video no sajagoi tongkhe like redi comment khai di tei channel o katal fainai rok hingke subscribe khai di tangoi subscribe khai hino norok subscribe khai hingke ang bahai ke norok ni bagui katal katal video tui fainai hino je roast video jajaknai rok hingke subscribe khai di tei agi subscribe khaijak rok hingke tei tamba like rok comment rok khailai di tahai da hingke thangka dodol rok malai nai katal video o bye.